Ina viseta en ina lecziun dad ir a cavagl en ina stalla a Puntraschigna. Oz stat sigl sur obstachels el program. Ad Inglina selegra sin quei. Eu fetsch gugent pervi da es es ün mumaint scu cha scuola e sentimaint es einfach u cool e nun po gnir uschè bain descrit pervi d'el es ün sentimaint fich liber, chi es per minchün eir ün po oter. A sco che mintgin ha in auter sentiment eisi ei auter cun mintga cavagl. El cheu ha num Cool Man ed el ei grad aschi cool sco ch'el num gi. Perfects per seglier ord sur in pèrs da quels obstachels cheu. Quei es la stengia inua cha saglia sur e co che quistas forinas e uschè plattinas inua vegnan sü las stengias e cha vegn il chaval cunter croda que co sur quist ur. E quist po metter fin sü qua, ma quei es alura fich grev insè. Mo avon che vegn sigliu ston cavals e cavalcadras emprem vegnir scaldai en. Varga in onn e miez va Inglina schon cun cavagl. Ed ei vegnan ad onns tochen ch'ella sa siglir aschi ault sco sia collega, che ha schon fatg il brevet, in examen che di ch'ins sei cun cavagl. Ün tric es es cha s'guarda adüna inavant e s'craja cha chaval riva sur, perche cun el nun fessi uossa quel sal qua davos vart, perche eu craj che füss per el ün po memma grand. E questa era üna roba cha stu vezair aint cha'l chaval es memma pitschen, nu stu fer salts da ün sesenta. Quei denton aunc lunsch naven da quels ch'ins vesa alla televisiun, mo quei seigi buc schi nausch. Quels sun trenus, eir trainers e sponsurs e tuots e fem quei mincha di, quei es jo sia job. E nus chi gnins be üna vota l'eivna, es cler cha nus nun fain salcha güsta üna concurs. Mo quellas concurrenzas da siglir, quels profis a lur sport vegn era criticaus. E dat glieud che gin ch'ils cavals hagien mal da siglir sur ils obstachels, per exempel sch'el ein tuccai en las combas davos. Also eir disch cha quei po fermer, ma quei er cha'l quel chi va a sella cul chaval saglia memma ot. Alura el po fermer. Sch'el saglia quel ch'il chaval riva, alura es que ingün problem. Sche ella fagess cun in da quels concours, lu vuless ella mo seglir sur obstachels pigns. Ma per insomma saver far quei, sto ella far il brevet. A quei va silmeins on dus onns tochen la quel en sac.